эн сулускун оголарга налаг интерактивне күрәх тимиктенәре чугахата ол курдук бу сетенне төрдүс күнгәр дә улахан галлы концерт болротон бу сергеләх культура кинигәр болар манна эге билеты хайда гала бу оголары баран хайда көрә бит кире болакытна беге жокускай көрәп бит кин театрдан бу кабар касаларга ратланар аны теңе интернет кате сырустен сайт барантан эге билеты лаңгыт баран көрә кутын сеп болротон оголар бу хырыга эстрада билләр хулстарын кытары тенге лан поен хитинер яхтара салгы бутуунан келер сюжеттан билекка Саха телевидениетин эн сулус күндөн аттах оголорго аналлах бирейеги түрдү сылыныдылар. Төрт сыл тухары бирейек чырчытынан оголорго аналлах бегонтан тахса саңырыу сүрөхтөнмө. Бу саха телевидениета оголорго аналлах саңырыу айылларын көгүлүр сылын тохута болор. Сүйістін тақсы оғыттың талылы бұд, тоқ бар тұргутықтыры аз бұд, 11 крачан соғыс чанларға, сақа стратадан ұрығыттыры сөбі әмі берілілер, қайдақ тұтты қапты салжарға өрділілер. Мен бәбін әдіқтіптен ұлы бұн, санаға әхәбін күтті, Иванов Константин Шимен әхәбін күтті тақатшы бұн. Хәбләнтон истер туын хоп артыгым мен өрәне бәтен хәбләм истер. Белгілі артыс болғарға, камераға шүйді көлелі қанада, жанларға өрәғін тәрге қанада, онына Жүйді қамсын ақтырма. Мен ол атақтына үріғіт Сұлыс күн бұрай қытсатшылара сәтіне төрдіс күнігер, сіргілі қоттыры культура кенігер, кейхе алты частын болыр, түмік күр концерттірігер, әріне кәтіхі долгия білімнің әлі. Саңа сұлыстар қаллаңы күліңнің түгір түгендерін, қоттарыман!